İnanmaya görä, Ay Andreyä karşı dekabrinin 12-sindä avşamnen insan bir kimseydä toplanêr sarımsaa beklemää. Sede folklor kollektivi gagauzların adetlerini sayêrlar hem büünnän-büün kullanêrlar. Bu yortuya insannar toplanarmışlar bir dul karıda. Gelärmiş orayı mamular, babular, adamnar, genç kızlar, çocuklar gelärmişler, kutlarmışlar hozaykayı bu günnän. Yaparmışlar kruçacık kapularda. Versin Andrey, saalıklan gelsin, urojaylan gelsin. Allah versin yaamur, tarlalara çamur, ambarlara ekin, unnuklara un, teknelerä hamur, fırınnara kolaç, sergennerä dä somun. Çok saa olasın, Andrey. Allah versin senin dä saalıını. Saa ol, ani çaardın. Sän saydın, çaardın, bän dä saydım, geldim. Saa ol. Şükür Allaha, ani etiştik büünkü gündä Andrey gününä. Sarımsaa beklemäk adetini insan toplanıp ta geçirer. Musaafirlär kendi sarımsaannan hem imeklerinnän gelerlär. Bu gündän sora başlarmış olmaa derin kışlar. Gençlär dä, insannar da toplanarmışlar da Allaha dua edärmişlär, ani olsun dünnedä kısmet. Ne lääzım tonnuk olsun ilkaza ekmää deyni, o tonnukları koyarmışlar masaya. Hem dä koyulêr Ay Andreyin ikonacıı. Bakmadan diişilän zamannara, gagauzlar sarımsaa beklerlär Ay Andreyä karşı. Bu sıra geçmişi, gelecää hem şindiyi baaladêr. Halkın köklerini hem paalılıklarını da korudêr. Svetlana Dimitroglu, Grigoriy Stavilov, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.